Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maannakkut piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigilikkavut tassaapput uani unamminermi aallartilersumi sungaartunik ateqartussat N-85 Narsaminngaanneersut. Taakku unammissavaat uani unamminermi qernertunik ateqartussat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Uku aallartittussat eqqartornerulersinnagit oqaatigeqqaalaarsinnaavarput unamminermi naammassisumi aatsaaginnaq arsarluarnerpaamik toqqaasoqarmat, taassumali pissaa maani inersuarmi unammiffimmiinngeriarmat taanna taassuma pissani tigorinnguatsiarpaa unammisut anillareerneranni, kisianni tassa B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma SAK-p Sisimiuninngaanneersup unammineranni arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Inutsiaq Davidsen. Tassa pulje A-mi unammineq pisussaq maannakkut aallartinnissaanut kassassertoqareersoq unammisussat aniartoqallassapput, taavalu taama pisoqareerpat pisaareerpata makitsisoqareerpallu unammineq aallartissinnaanngussalluni. Uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq arfinermut pisortatigoortumik illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunnerat ammaanersiorneqartussaavoq. Taanna pereerpata aatsaat unammisaqattaarnerit kingulliit marluk piumaarlutik arfineq-marlunut. Taavalu aamma taassuma kingorna nalunaaqutaq qulingiluanut unamminerit piumaarlutik. Uani unamminermi aqutsisooqqissapput Angerla Poulsen kiisalu Hans Miki Geisler, taavalu Nikkulaannguaq Lyberth paarlaasarfimmi nakkutilliisuulluni. Tassa illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunnerat ippassaq Ilulissani aatsaat naammassimmat. Tassanilu aamma angutit inersimasut unammineranni dommeriusussat arlallit dommeriuseqattaareerlutik aatsaat aqagu tamakkerlutik tikissinnaajumaarmata, taamaattumik ullumikkut unamminerit tamaasa Angerla Poulsenip aamma Hans Miki Geislerip dommeriuffigissavaat, ungataata-tungaani Nikkulaannguaq Lyberth nakkutilliisorisarlugu. Tassa isaanissaat maannakkut utaqqiinnalerparput. N-85 Narsaminngaanneersoq aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq. Unammineq siulleq nalunaaqutaq marlunnut aallartittoq B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma SAK-p Sisimiuninngaanneersup akornanni pivoq. Tassanilu B-67 ajugaavoq 19-eraarluni SAK sisamaraartoq. Taava unammisussat iseriartoriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq, aakanna Angerla iseriartoqqusiartornissaminut piareerpoq. Una iseriartortoq tassaavoq N-85-ip sungiusaasua. Sungiusaasumut ikiortaasoq Pavia Peter Fontain. Nammineq aamma siornatigut assamik arsarnermi kiisalu aamma iskamik arsaannermi N-85 Narsaminngaanneersoq sinnerlugu unammisuusareerpoq. Taava tassa pissanganarumaarpoq uani unamminermi qanoq aallartilersumi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Tassa Iseriartoq. Massakkut sisamat arsassappugut N-85 taavalu Young Guns. Unamminermi aqutsisuusussat Iseriartoq usereermata aajukua siulliullutik iseriartorput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut taakku arsartorissavaat Nikolaj Kleist, Nuno Brandt, Asa Egede, ukua N-85 arsartui. Young Guns arsartussaat tassaapput Daniel Jørgensen, Mika Thyssen, Romeo Blidorf, Mathias Mikaelsen, Aqqalunnguaq Abelsen, Kelvin Jensen, Aiko Nielsen, Kuluk Hermansen, Miki Christensen, Aqqalu Jensen, Angutinnguaq Abelsen, Qillaq Rosing, Christian Wiberg kiisalu Jonathan Rosing. Ukua N-85 arsartui ilisaritinneqarput Nikolaj Kleist, Nuno Brandt, Asa Egede, Angititaq Motzfeldt, Malersu Frederiksen, Anton Salomonsen, Brian Egede, Anton Stach, Ivik Isaksen, Martin Sikimsen, Ivik Birkholm, Kuluk Stach kiisalu Akkaaq Olesen. Akkaaq aamma sungiusaasuuvoq, taassumalu ikiortigivaa Pavia Peter Fontain. Nummer 52, Akkaaq Olesen. Unamminermi uani Akkaaq isersimaniarpasinnginnami unammissutinik atisalersimanngilaq. Tassa ukioq manna uku unammisuulersut suli takunikuunnginnatsigit pissanganassaaq Johannes Fly ukua unammisuusussat qanoq imminnut unammitigiumaarnersut. Tassa una kampi siulleq isiginnaaraanni unalu kampi aatsaat appassarigaa malunnarpoq suli paani sungiusaqqaarniarsarigai imaluunniit unammiffik nutaaq sungiunniarsarpasikkaat. Kisianni immikkoortup aappaani ukua kingulliit unammisut eqqarsaatigissagaanni malunnarpoq tuumeriaramik ilungersornerulersoq. Imaassinnaavoq aamma ukuninnga taanna atuupput. Suu, tassa tassunga aatsaat pisumut assersuutigisinnaavarput. Muminnissaq sioqqullugu imatut frisparkinik takorpianngereersugut mumereernermi sukataarneq malunnarnerulermat taakku aamma frispark takussaanerulerput. Aamma una unammisaqattaartarneq qiviaraanni soorlu Sisimiormiut takuagut, Nuummiut sanilliullugit unammisarneri soorlu appasinneruppasipput, Nuummiut misilittagartuuneruppasikkamik. Aamma imaassinnaavoq ukuninnga sunniuttut taanna. Aap, tassa Young Guns Nuup iluani, Nuup illoqarfiani pissartanngorniunneq tassa upernariartornerani pisartoq taanna nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnissamut piareersaatinut aamma iluaqutaasannguatsiaqaaq Young Guns Futsal taavalu IT-79, B-67 ilaatigullu una illoqarfiup iluani unamminerummat klubbi ataaseq iligiinnik arlalinnik illoqarfiup iluani taamatut unammisoqartillugu sassartitsisinnaasarmat taamaattumik unamminerit arlalialugit nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnissaq sioqqullugu aqqusaareersimasarpaat. Ilanngullugu eqqaarusunnarpoq una Joshua Poulsen. 1999-imili dommerusalersimavoq nammineq oqarneratut. Taavalu futsali aallartimmalli dommerusalerluni kampi aappassaani dommerulerikatappoq. Aap. Ilimanarpoq soorlu una dommerit aamma ilungersulaassagunartut unammisaqattaarnermi. Suu, tassa dommerit ilai Ilulissani arnat unammersuarnerani dommerioreerlutik. Maanga Maniitsamut suli apuutinngimmata taamaattumik ullumikkut Joshuakkut kiisalu Hans Miki Geislerip unamminerit tamakkerlugit sisamat dommeriuffigissavaat. Ungataa Nikkulaannguaq Lyberth nakkutilliisuliullugu. Aiko Nielsen taavalu Brian Egede, N-85, aamma Young Guns Futsal sinnerlugu takanna makitsisuutinneqarput. Silami arsaannermi Aiko aamma arsaatillaqqissorujussuuvoq, taavalu aamma illup iluani arsaanneq aamma futsal pikkoriffigilluarlugu. Soorlu ukua unammisussat inuusuttortaqaalukkami sukkalaassagunartoq soorlu arsarneq. Ilimanarpoq arsartut iseriarpata malugineqassagunarsuaq Young Guns Futsalit målimiittuat arsartoqatiminit taaka Qaqortumi kiatilik arsartoqatiminit anginerungaatsiarpoq, taamaattumillu aamma målini initulluni. Takussavarput taanna qanoq iluaqutigitigiumaarneraa. Kisianni aamma ukiut ingerlaneranni Narsarmiut arsalerillaqqittorpassuarnik peqortitsisarnikuupput, pissanganarpoq takussallugu maannakkut nilliaqatigiittut N-85 arsartitai pikkorissutimikkut qanoq inissisimajumaarnersut. Ja, unammersuarnermi GM-imi futsalimi Maniitsumi ingerlanneqartumi kampi nummer 2 qanormita aallartissappat. Uku pissangagilaarpakka inuusuttaqaramik Narsarmiut. Takusinnaasakka malillugit maani efterskolemi atuartuutiginikuusagut marluk ilaagamik isersimaqqaartuulerlutik. N-85 arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Suu tassa ukioqqortorujussuarpasinngillat takanna arsamik aallartitsisuulersoq. Kuluk Stach. Aap, aap, Kuluk Stach nummer 14-imik kiatilik. 2006-ernisaavoq tassa. 18-ilereersimanngikkuni ukioq manna aatsaat 18-aliisussaq. Kuluk Hermansen. Arsaarseriaraluarpoq, iluatsinneqanngilaq. Tassa sivisuallaamik kisimiilluni arsap tigumminersaarnissaa N-85-ip mianersuutassaasa soorluuna ilaginiaraat. Aamma unammeqqaarnermi inersimasuni aamma imaassinnaavoq pissanganaq taanna sunniuteqqaassasoq Narsarmiut eqqarsaatigissagaanni. Mika Thyssen sinaaniit sinaatigut ingerlatsiniartoq N-85-ermiunit arsaq anisinneqarmat. Maannakkut Young Guns Futsal periarfissarsiorpoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik isimmilluataartupilorujussuugaluarpaa Miki Christensenip, nummer 10-mik kiatillip. N-85 arsartuisi ilaat kingulliulluni arsaq attormagu Nunu Brandtip. Sinaaneersuussaaq teqeqquaniunngitsoq. Una isersitseriartoq siornatigut Nattoralimmi. Suu. Arsartuuvoq. Kuluk Hermansen. Tassa siornaakkunni Nattoralik aamma sunniuteqarluarluni peqataalluartorujussuanngoraluarami, kisianni aamma una assersuutissaannguatsiarpoq aasiit tassa illoqarfiit mikinerusut ingerlaqqiffiusunik ilinniartoqarfiunngitsut. Suu. Taakkunani arsaattarpik piukkunnarseruttorlutik aallaraangata illoqarfiit taakku timersuutinik assigiinngitsunik iligiivisut tamanna malugingaatsiartaramikku. Soorlu siuliani arsartut takujuit B-67-ermiut Maniitsormiorpassuaqarlutik arsartoqarput. Aamma Nuummut amerlanerpaartaat soorlu uku pikkorissut atuariartukaasartut. Sinaaniit Young Gunsip arsamik aallartitsissapput. Mika Thyssen takanna piareersarpoq. Mika silimi arsaannermi IT-79-imi arsaateqataasarpoq, suli taakkunani taamatut peqataasaruni. Tassami ukiumi ukiumut ilaatigut klubbimi peqataaffimminnik allanngortitsisinnaasarami. Soorlu takugipput siuliani målimiittuat B-67-ermiut Young Gunsiniittaraluartoq. Aap, Henning Bayer. Aap, suu. Kuluk Hermansen. Mika Thyessenimut. Futsali. Aamma. Uani unammisaqattaarnerit qiviassagaanni ukiut tallimaqqooq qaangiupput maani futsalimi unammisaqarmat. Taava tassani aamma nuannerluinnartumik unammisaqattaarput. Kisianni uku unammisut qiviassagaanni soorlu uku aamma pulajartuaalerunartut tamarmik pissangalaarsimagunaramik suli isertitaqanngillat. Angititaq Motzfeldt. Isiginnaartut ilaasa atertaanna ilisarissappassuk. Kunngissanngorniku tassa Kronprins Frederik, nej, Kronprins Christian. Aap. 18-iliimmat kunngikkormiut nerersuartitsinerani nunarput sinnerlugu neriartoqataasut ilagigamikku Angititaq. Qaarsussarluarsimaniassasoq. Uani aallartinnerani minutsini pingasuni siullerni imatut paarlakaappallaanngillat. Suu aamma kikkut aqutsinerunersut suli malunniuppianngilaq. Kisianni Young Guns N-85 måliin qaninnguullattaavoq aajuna periarfissarujussuaq, taamaattorli målimiittuusoq asserluarlugu. Malersu Frederiksen N-85 målianiittuuvoq unamminerup aallartinnerani. Ukua Kujataaninngaanneersut futsalimi angussimasut pissanganarpoq qanormita unamminermut akuutigissappat unammineq tamakkerlugu eqqarsaatigalugu. Immaqa qasujaassuseraasi tassani pequtaaginnalissaaq. Teqeqquaniit Young Guns arsamik aallartitsissapput. Aiko Nielsen. Kisianni unammineq sukkatsereerluni aallartippoq. Suu. Arpasaqattaartupilorujussuupput uku unammisuusut N-85 aamma Young Guns Futsal. Soorlu uku ilungersornerulaassagunartut. Suu, timi aamma atorneqangaatsiarniarpasippoq uani unamminermi. Unamminerup ingerlanera soorlu pissanganarseriaannaassasoq apeqqutaavoq isertitsisut kikkut. Aap. Ilaa isertitsisut pigitikkaangamik taqiallattaramik. Ukua apeqqutaaginnarpoq qanormita. Soorlu ukua Narsarmiut sassarterniarneruleriartortut. Suu, taama. Nalerninnguatsiarami sumi tummisimanerluni målimiittuat Malersu Frederiksen. Suu. Taamaattumik assamminik attornagu niaqquminik arsaq anisiinnarallarpaa. Aamma attorsimagaluaruniuk soorlu avatinnguaniit pasittoq. Aap. Måli iluarseqqaalaarallarpaa nikissimammata. Tassa futsalimi unammisarnermi målit natermut aalajangersimaqqissaartussaanngillat nikittarput. Sakanneqaraangamik. Sillimaniarnermiippoq taanna. Suu, katassinnaasariaqarami. Aamma ukiut ukua tallimat imaluunniit qulit ingerlaneranni futsali ineriartupiloorami sukkasoorujussuarmik. Suu. Taavalu sukkasoorujussuarmik arsartalerlutik. Aamma futsal eqquneqaqqaarmat illup iluani arsariaaseq qisunnik sinaakkusersuaq aallartiffigalugu arsaattartuusut taamanikkut futsalimi sungiussiniaqqaarnikuupput kisianni massakkut inersimasuni unammisartuulerput futsalimik uissutaqarlutik. Imaluunniit arsaataleqqaarnerminniit futsalimik aallartittut taamaattumik taakku aamma arsamik ingerlatseriaatsiat futsali tassami siornatigut illup iluani arsaateriaatsimiit allaanerugami. Suu. Taamaattumik taassuma teknikkitaa aamma allaanerulluni. Taamaattumik ukua inuusuttut massakkut. Qanormita. Dommerit qanoq isertitsisuusutut nalilerpaa. Aajuna. Aap. Siulliulluni arsaq attoqqaarpaa kisiannili malersusseriarsinnagu apporaat. Soorlu annilaarsimarpasi. Annertunerusimarpasinnginnami massakkut taamaalilluni. Minutsit tallimat sekundillu qulit ingerlasut siulleq. Daniel Jørgensen isertitsisuuvoq. Taava qanormita kinguneqassava? Joo. Ilaasa taqiallaatigisaraat ilaasa aamma sukariaatigiinnartaramikku isertitsiffigineqarneq. Kuluk Stach. Utertiallaannarlugu. Uani unammisuni futsalimi Aqqalunnguakkut Kulullu Ivillu imminnut ilisiorisimapput arsaqatigiittareerami. Massinnaavoq aamma taakku sunniuteqalaarsinnaasut. Michael Nielsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aku. Oj. Alassi piareersimalluarpoq. Teqeqquaniilli Young Guns Futsal aallartitsisuussaaq. Ukua unammisut pereeriarpata talliit unammileriarpata Nagdlunguakkut Aqissiarlu soorluunniit pitoorujorujussuarmik. Suu. Arsaanik ingerlaffiussasoq aamma isiginnaartuniillu. Suu, isiginnaartarfiit inoqarlualereerami aallartikkamilli. Kisianni suli nipaapput. Kuluk Hermansen. Iluatsingajalluinnartussaarpaat. Mika Thyssen isertitseriaraluarmat. Tassa Jonathan Rosing. Young Guns Futsalimi målinik isersimaqqaartuuvoq. Initungaatsiartorsuuvoq. Taannaana soorlu Tunuminngaanneersoq. Aap. Narsarmiut aamma alassarilluarput. Suu. Ukua assigiseqattaarluartupiloorujussuupput Young Guns Futsalip periarfissarsiorniarnerani. Oqilapput. Suu, assut. Taakkuunerullutilli isersimasut. Qasuleriaruni imaassinnaavoq allanngortoqartoq. Kisianni malunnarpoq taartissamaaterpassuaqartoq. Angititaq Motzfeldt periarfissarsiorniartoq arsaq sinaanut anisinneqarpoq. Nuann' illit ukioq manna futsalimi ukua unammersuartut qanoq takorluukannerpigit? Nutaamik saqqummertoqassarpasippa? Tassa ukua inuusuttut 20 taallugit ukiullit arlalippassuupput. Inersimasunut sunniutilittut inissikkiartulereersut I-67 arsartuini taanna takuarput, kisianni aamma iligiit allat aamma ukioqqortunngitsunik soorlu N-85 maannakkut isigisarput. Aamma aalassarissut arsalerillaqqissut taakkunani saqqummeraleramik assut. Soorlu una generationit nutaat ukua. Suu. Ila pikkorinniarunartut. Ilaana sukkasuut arsalerillaqqissut. Suu. N-85 Narsaminngaanneersut ilummut isimmitsipput. Narsarmiut anisermassuk. Young Guns Futsal Nuuk ilummut isimmitsissapput. Minutsit tallimat sinilaarlugit ingerlareersut Young Guns ataaseqarluni isertitsinikuupput, massakkumut suli minutsit 12 amigaataapput. Suli maannamut N-85 isertitseriarnissamut annertuumik periarfissarsinikuunngilaq, kisianni taamaattoq Young Gunsip tuniorniarnera atornerluaqattaarlugu. Takussavarput unammineq ingerlaneruleriarpat tamanna arlaatigut allannguallakkumaarnersoq. Tassa Narsarmiut immaqa isertitsisuugunik soorlu aamma iluaqutigissagaluaraat. Mika Thyssen. Periarfissarsilluartorujussuugaluarpoq, kisianni aamma Malersu Frederiksen assersorusaaramiuk. Taamaasilluni isertitseriarnissaa nangaasoortillugu. Malersu iserluartupilorujussuuganik unamminermi. Suu. Malersu Frederiksen. Soorlu pissanganariaannaasoq. Kisianni soorlu ukua futsalermiut qanoruna. Nuumminngaanneersut tigummiarnerugaat massakkut. Suu. Heiko Nielsen. Ja, Aqqalunnguaq. Nielsenilluarpoq. Aqqalunnguaq isertippasuppaa. Aqqalunnguaq Abelsen. Ja. Isertitaq siulleq Daniel Jørgensenimit isertinneqarpoq. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Tassa arsaq tigummiarninnalaarassaaq ingerlaannavik pressertaramik ingerlaannarlu arsaartarlugit. Taamaammat saqittaanissaq pisariaqartorujussuarpasippoq. Aiku. Soorlu ukua erinarsorinngitsut issiaviusinnaasut maani Maniitsup timersortarfiani tamarmik inoqalerumaartut taamaaliliivikkunarpormi. Naatsorsuutigissagunarsuarput Aqissiarmiut unamminerpata nipitoorujussuarmi arsaappit malugiumaaripput. Tassa ilagiit aamma illoqarfinni allaneersut allatut sananeqaatilinnik timersortarfeqartut aamma Maniitsup timersortarfiani unammiffik sungiunniaqqaalaartussaassavaat. Narsap timersortarfia aamma allaaneruvoq maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit, taamatuttaarlu Nuummi timersortarfiit, Nuummi Illorsuaq Timersortarfik Kinussimillu aamma allaanerullutik, taamaattumik tikeraat unammiffimmi tummisaminnik sungiussiniaqqaartussaassapput silissusaalu najoqqutaralugu tunioraateriaatsit immaqa sungiusarsimasatik qanoq arpaffeqartissanerlugit inissinniaqqaartussaallugit. Uku timersortarfiit sananeqarsimasut Alpiarsikkut qeqqata missaani sanaat suli atukkami. Soorlu Ilulissanillu una assigipajaarpaa. Suu, Uummannamilu. Suu. Heiko Nielsen. Ui. Måli napasuat eqquinnarlugu, målimiittuusoq pakasangajalluinnaqqissaarpaa. Soorlu uku eqqissiimeqqilaartut ilaa. Aap. Aallarteqqaarami sukataartorujussuugami. Minutsit 10 sinnerlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Suli frisparkiliortoqarsimarpasinngilaq. Suu. N-85 periarfissaq. Aani isertitsereersoq periarfissaq. Taanna Jonathan Rosingip asseqqarluinnarpaa. Suu. Assut periataarluarpoq. Aajuna inissilluaraluaramiuk. Anginerata soorlu aamma iluaquseraa. Aap. Soorlu una Nuummiut ukua Young Gunsikkut paarlakaatillattaalilerpasittut. Suu. Måli isertoq siulleq N-85 isertikkuniuk aamma qularnanngilaq qiimmariaatigissannguatsiaqaa. Ingerlanerat maannamut ajoriinnagassaanngilaq marloraarfigitikkaluarlutik kisianni aamma taama ajornerutigerpasinngillat. Kisianni soorlu una imaasiallaannaq isertitsissagunanngitsoq. Aap. Young Guns Futsalip imminnut illersorluarpoq. Kuluk aamma taakani tunorlinngoraangami Kuluk Hermansen. Assut siornatigut Nattoralimmi aamma taamaattaraarpoq. Taakani assersuilluartarami. Nummer 9-mik kiatsilik. Timi atungaatsiartarpaat. Suu. Kisianni dommeri sigganngilaq. Aamma soorlu ukua killissatik mianersuutikannerlugit massakkut arsaattut. Kampit siulliit immaqa eqqarsaatigissagaanni. Tassami suli unamminerit arlalissuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani pisussat. Immaqa massakkut issiagallarpugut. Aap. Sapaatip akunnerata arfininngornerup tungaanut ullut arfinillit ingerlaneranni unamminerit tallimat. Suu. Qularnanngitsumik tamaviaarnissasut aqqusaartussaavaat. Aamma sisamanngorpat arsanngikkallartussaagamik taanna soorlu aamma arsaq timaannut iluaqutaassaqisoq. Suu. Minutsit arfinillit sekundillu 50 missarluinnaani amigaataapput. Jonathan Rosing siuarsimasuusoq soorunami målimiittuusoq. Suu. Målimiittuunani. Tassa målimiittoraat Christian Wiberg. Arsaq qeqqorpasikkamiuk ajoqqusinnginnami. Soorlu una Young Gunsikkut arsarneq aqunnerileriartorusaarpasikkaat. Unammineq ingerlatillugu pingaartumik mumereernermi nukissatigut qasujaassutsikkut inissisimassuseq taanna apeqqutaalissappat una paarlakaateruusaarlutik unamminermut aallartinnerat takussaaq qanoq apeqqutaatigilerumaarnersoq. Suu. Nicky Christensen isertitseriaraluarpoq målit uniorlugit. Ja, Young Guns. Inuppassuit nipaarutigeqqavugut. Aap. Suu. Aamma silangeqimmat ullumi ulluni makkunani Maniitsoq. Sila qiiananngivimmi timersortartut kissassagunarpoq innulluariaruni. Innulluareerpormi. Isersimanerat sivitsoriartortillugu kissangaatsiarumaarpoq aamma arsartut tamaviaaqisut kiaguttorujussuussapput ilimagisariaqarparput. Aamma unnunneriartortillugu nateq allartikulaarneqaleriartormat taanna ajunngivissumik Narsarmiut periarfissarsioraluarput. Iluatsinngilaarluguli. Noah silaginnera kasakki nittaallersimagami sila. Isereertugut taava nittaallersimassaaq. Ullaap tungaa assorsuaq seqinnarilluni. Aap. Allaaqqissuaq Maniitsoq silagikkami. Taamaakkami. Tassa. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Aana isertitseriarsimasoq periarfissaq. Iluatsinnaguli. Narsarmiut iluatsingajaat ippasippaat. Team timeout. Piumasarineqarpoq. Narsarmiut. Akka Olsen. Oqaloqatigiilaarnissaanut piumasaqarpoq. Tassami muminnissap qanilliartornerani målinik amerlanerussunik kinguarnerusaartariaqarpoq N-85. Aamma mumereernermi qiimassutsimut taanna apeqqutaangaatsiassagami imatut suli angummassinnaaneq upperilluarlugu. Maannamut atorneqarluarpaat. Ataasinngooq isertuuppat ilimanarluinnarpoq upperinerulissagaat arsarneq. Aamma kisianni aamma kampi siuttoq taanna pissanganartuaannarami GM-imi. Taavalu immaqa ilasaataasarunarluni timersortarfik inoqartoq. TV-kkut toqqaannartoq tamakku aamma sunniuteqarsimassapput. Tassa uku unammisut naammasseriarpata, unammereriarpata Aqissiarmiut Nagdlunguarmiullu unammisussaassapput. Suu, ammaanersiorneq naammasseriarpoq. Ammaanersiortilaariarlugu. Taanna ilimanarluinnarpoq nippassimaarpiulaassasoq. Målip saavanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Nateq aallartinneqalaarallassaaq immaqa imernermiusimannguatsiarpoq kusertoqarsimagunarami. Unammersuarnermi tassa pisariaqartarpoq makkua ikiortit. Aap. Saniatigut meeqqat inersimasullumi. Nammineq kajumissutsimik ikiuttut pisariaqarsuartarpoq. Maluginiarpara ulapingaatsiartut inuit ataasiakkaat aaqqissuinermut taamatut. Armi! N-85 isertitaa siulleq. Nuulu Brandtip isertittaa. Aajuna arsaq peerluarneqanngitsoq. Isertikkamiuk tassa qularnanngilaq immaallaatigissaaqaat. Tassa. Isertitseriarnissamut periarfissarsiorujussuarnikuunngillat. Periarfissaq takkuttoq siulleq atorluarpaat. Uani aamma Young Guns periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Aarimmi pissanganarseriaannaapput. Målinik kigassutaasaq ataasiinnanngorpoq. Narsarmiut qanormita qisuariassappat. Isertitserialertoqarnerani pisoq frisparkimik kinguneqarsimannguatsiarpoq taamaattumik arsaq isimmillugu aallartinneqartussanngorpoq. Angitileq Motzfeldt takanna piareerpoq. Nuttarsinagulu. Avammut aniinnartoq. Aamma Young Guns arsartui inissilluareeramik tunineqarsinnaasut tamaasa tikilluareerlugit. Frispark. Ja. Mumiliivillutillu. Frispark tulleriiaarusaaleq tamarmik ataasiarlutik frisparkertitsereerput. Aakku sakanneqarami sakkortulaartumik. Dommeri siggaqqaalaanngualaarluni. Qalunnguaq. Aikumut. Ai, iluatsinngilarput. Young Gunsip isertitai arlaqarnerusinnaagunaraluarput malersuk assiilluaqattaarami N-85 målianiittoq. Ilassaaruttorami. Neriussaagut ullumikkut angallannerit. Taaramikuluk. Iluatsikkaluarpaa kisianni taanna sioqqullugu dommeri siggarpoq aajuna. Immaqa ajorpallaarunngikkaluarpoq. Suu, imatut balancerutipajaareersoq. Suu. Qaangeramiuk arsaarinninnerupasikkaluarpoq. Aajuna periarfissaq nutaaq. Uluk Stang. Isertitsigaluariarluni atunngimmat taarsiinnakaseqa. Aap. Nuanneqami isertitseriarami upperinerulerpasippaat. Qiimmallaatigisorujussuugaat nuannerpoq. Suu. Piariaanngitsoq alaa. Kunuk Hermansen iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Aajuna akulloqqullugit isertitseriarnissamut inissanikkaluarami. Minutsit kingulliit pingasut ilungersulaassasoq soorlu. Team timeout aamma N-85 iluaqutigerpasippaa. Suu. Unikaallareerami. Iluulluarsimariarami. Sukataarluartorujussuupput. Tamarmik. Soorluuna aliikkusersuillualaavissorniartut uku unammisut. Taamaappoq. Aamma aallartinneranilli malunnarami tamarmik perusuppasippaat. Kisianni kampi siullioriarmat immaqa pissangalaariarami soorlu tuumiartulersut. Aap. Kisianni aamma imaariaannaavoq John Konsikkut immikkoortuata aappaani ilungersorneruleruni nikittoqariaannaavoq. Tassa minutsit 15-it oqaloqatigiinnissamut piffissani uneqartarpoq muminnermi. Sivisuvoq. Suu. Aaqqitassaqaraanni eqqartuinissamut piffissaqarluarpoq. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Imaassinnaavoq aamma immikkoortup aappaa pissanganariaannaasoq. John Kons. Qanormita. Uani. Kisianni N-85 assersuisui inissisimalluarput. Una ataaseq siuartillugu inissittarneq John Konsip atorpaa iluaqaattarnermi. Aamma una arriillisaataasarnermi ataasiakkaarluni saneqqussiniartarneq. Saqattaatipallakkaangami sukkasoorujussuarmik iluaqutaarnerusoq malunnartarami. Soorlu taamaattumik isertitseriaqattaarnerit. Seqernuanit Young Guns Futsal aallartitsissaaq. Takannalu Miki Christensen aallartitsereerpoq. Kuluk Hermansenimut. Uani unamminermi målimiittuusut siuaqataanerannik suli takunngilagut unammisut siuliini, SAK aamma B-67 målimiittui siuaqataallutik amerlanerussusiisutut illutik arsaqataallattaapput. Uani unamminermi målimiittuusunik siuaqataasussat takunngilagut. Taamaammat immaqa måli nikingavallaanngillat, ila siuartoqartillugu taamatut målimi illuatungaani pissarsisariaannaanngortoortarami. Minutsi ataaseq. Aap, periarfissaqarput. Iukkuuttappasikkaluarpoq isimmeriassallugu. Suu. Aammi. Periarfissaq. Mika Thyssen atormisiilluarpoq. Kingulliullunilu arsaq attormagu. Målip saavaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Forsvari. Sekundit 40-unnaarput muminnissamut. Muminnissap tungaanut arsaanneq assut pisoqarfiullattaaginnavittumik nuannerpoq isiginnaarlugu. Suu. Frisparki aappassaa N-85. Uani suliarivaa taamaattoq kisianni amerlanngillat frisparkit muminnissaq sioqqullugu. Pingasut ila. Qulaasilaannguarluit. Arsaq attoqqillanneqarsimavoq taamaattumik Young Guns aallartitsooqqissaaq. Ungasissusereqqusaasoq Juursuk Poulsenip eqqaasitsissutigeqqaalaarallarpaa. Long punch. Aallartissanngortinneqarput Mika Thyssen. Sekundit tallimat. Immikkoortup aappaanut tamarmik siuaqqallutik naammasserusuttungaluarput. Suu. Kisianni tassa naligiipput tamarmik. Tassa. Minutsit 20 siulliit ingerlareerneranni N-85 Narsaminngaanneersoq aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq tamarmik marloraarput. Young Guns 2-0 siuaqqaarpoq. Tamatumali kingorna tulleriinnik N-85 isertitsimmat muminnermi tamarmik marloraarlutik naligiipput. Taamaanna minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Muminnermi oqaloqatigeereerlutik sassariarpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput maanngaanniit napangeerallaleriarluta.